Dia minis. Kel vídeo li hoje é um amigo ki pidi-m pa N faze. N ta fla sempre amigo, amiga, pa N ka limia nomi di ninguém. E fla-m pa fazer um vídeo pa tudo kes mudjeres não prestas, ki marido ta larga la Cabo Verde, ta ben trabadja na stranjeru, ta manda dinheru, ta bai ta arrebenta ku xulu. N fla-l pamodi ki el kre pa N faze es vídeo, pa el splika-m primeru. E fla-m ma el dja ten kanta anu na Fransa, e ta trabadja sima buru, e ta manda mudjer dinheru pa trabadja kaza, ma mudjer sta ka rabenta ku xulu. N fla-l si e ten dukumentu fransês, e fla ma e ten sin. N fla-l si e ten kaza na Fransa, e fla ma e ten sin. N fla-l nton pamodi bu ka ta ba manda buska bu mudjer pa ben poi djuntu ku bo? E fla-m ma se mudjer ka ten nada ben faze Fransa. Pamodi ma se mudjer la Kau Verdi tene tudu kel ki meste, ma el ta manda mudjer tudu kuza ki meste. N fla-l, nton, ma el tene mudjer na Fransa. El fla, ma se mudjer sabe ma na, ma na Fransa un omi ten ki ta tene otu mudjer, pamodi ma omi ka pode vive sen mudjer na stranjeru. Bon, nha amigu, abo bu fla-m ma el ka tene nisisidadi di nada, pamodi ma bu ta manda-l dinheru, bu ta manda-l tudu kuza. Ma bu ta Kabu Verdi tudu dos anu ku tres anu. Ago ten un kuza ki bu skese go, ke tene nisisidadi. Aiel, e bu txoris ke kre pe po ku se pon. Si bo bu ka sa ta mandal, bu ka sa ta lebal, i bu ta lebal tudu dos, tres anu, kuatu anu, ka sa ta txigal. E ku bu dinheru ke ten ki ta kunpra si sa di benda la Kabu Verdi. Si txoris la Kabu Verdi sa di benda, Ke kela ke kre, e ten ki ta kunpra. Saku baziu ka ta sakedu. Ku fomi e ka pode trabadjau kaza. E ten ki ta kume pa e sustenta. Abo, bu ka sta dentu Fransa, bu ta poi bu txoris na pon pa bu kume? Bu sta fartu, nau? Pamo kela e ta fika ku fomi? Ha? Suluson e 3. Manda buska-l wen po djuntu ku bo, o nton ka bu manda dinheru mas, o bu pidi divorsiu. N sabe ma sta algun la ki debe sa ta fla suluson e 4. Mata-l. Mata-l. Minis mata-l ka suluson. Mata-l e disgrasia. Pa bu ta mata-l bu ta kadia. Ningen ka obrigadu faze nada pa ningen. Si bo bu sa ta manda bu mudjer dinheru e sa rebenta ku xulu, ka bu manda. Si bu kontinua ta manda, nton bu sa konsienti di ku ki bu sa ta faze. Kantu nhu padri kaza nhos, e kaza nhos pa nhos vivi maridu ku mudjer. No pa bo po vivi na Fransa, el na Kabu Verdi. Si bo djo teni dukumentu, djo teni un vida midjor. Pamo kuze ku ta largal la? Ha? Ki bu ta panha otu mudjer pa poi na pe? Ami é kontra isu, minis. Pamodi nha mai fazi kel nosenteza li. Nha pai ben Purtugal, ranja mudjer poi na pe. Nunka mas ka ba Kabu Verdi. Nha mai xinta la ta spera, e spera te mori nha pai ka bai. Pur isu ki mi ka ten nun omi ki N ta kaza ku el ta ben stranjeru, ta largan la Kabu Verdi. Ta ten dukumentu, ta ten kaza, ten un vida dretu, ka ta manda buskan, ki N ta xinta la N ta speral, lavor di ki santu. Minis, dinheru é inpurtanti sin. Mas dinheru ka ta kunpra tudu. Pamodi minis vida é un só. Ah. Vida é un só. Si bo bu sta na stranjeru bu sa ta vivi bu vida, pamo ki el la Kabu Verdi ta fika la vida paradu? Ah. Lavor di ki santu ki ta fika la ta spera anu ta entra anu ta sai? Sabendu ki bo bu sta fartu, pamo ki el ta fika ku fomi? Ah. Minis, ami N ka manda nun mudjer pa poi maridu kornu ô pa larga maridu ô ki ben stranjeru. Kel N ka manda, mi N ta fla, N ta splika. Kada mudjer ta faze mo ki e intende. Ah! Un omi ben stranjeru ben buska un vida midjor, nu ta spera-l sin. Se ka tene dukumentu, e ka tene kaza, e ka tene manera di traze-nu, nu ta spera, si kre anu ta entra, anu ta sai. Mas un omi ya tene manera di manda buska-u. Inves di e manda buska-u, e panha otu mudjer e poi na pe. Pamodi ki bu ta spera la nu ta entra nu ta sai? Pamodi? Lavor di ki santu? Nha amigu, si bo bu sa ta vive, el tanbe ten direitu vive. Divagar na mundu.